Hubariba muse, hubariba. On ma gambarna. Permisi, Ompung da. Sapu-sapu. Sian Pekanbaru do hami ro. On ma imana. Tambak makam Manurung Raja Hutagaol. Silitonga. Pindah deh. Pindah. Ia hu Jerusalem laho iba pang. Ia tuson iba so do ro iba kan. Hu Jerusalem menghabiskan uang sampai 150 juta. Boasa tuson iba menghabiskan uang 500 ribu ndang olo iba ro kan. Oh iya, iba kong mate ae te. Jadi songon i manang hita Manurung, manang di dia pe hita maringanan di tano parserahan i, taingot ma, sian on ma asalta. Ompung Raja Mangarerak. Raja Mangarerak, anakna Toga Manurung. Anak ni Toga Manurung adong tolu. Tolu. Hutagurgur. Hutagurgur, Hutagaol, Simanoroni. Nian ma nangkin Hutagaol. Molo Hutagurgur nga dison ate. I do. Dison, rap dohot bapana, ompungna. Ompung. Ompungta. Ibariba. Baru di bariba ma muse Simanoroni. Hita naeng laho hita sonari tusan. Hupaulak jo. Hupaulak jo sapuna on ate, sapu ni halak on do, solas. Bah. Solas muru annon. Sapu ni ompung i na jolo i. Oke, amate ma kan? Bah? Ndang, i dia di? Datu Pejel i jolo be te bereng. Ias dope, ias dope na borunta i. Angka hula-hula i na boru i di. Sana ma, asa hututup. Oh, olo ndang olo. I do? Sinurat. Sinurat ma na pe te. Oke. Tu motorta do, so na mantap, film saya do. Hita sonari tu ompungta Manurung Simanoroni. Di dia ni mana? Di dia. Di dia, udah. Ni do ni. Sama aja jo. Saya lihat. Sama mesti tahu no.